Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram jadid go̱rɛ bi subscribe. Mi ji̱ ram jadid bɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak bäkɛ ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ South Sudan, nath cop kɛ 25, ca kɛ naŋ rɛy wec kä Juba, jɛn da̱a̱n banɛ liŋ. Cikɛ mi wi̱c kɔn surɛ mɛ tini ti ŋuan ti tekɛ rɛy riay nhial ɛn da̱a̱n ɛn jiɛn rɛy wec kä Paloc kukɛ lɛ wä kä Juba. Ram kɛɛl ci rɔ rialɛ kä ko bɛ lar ɛn bɛ jɛ lat, ram mi cɔal kɛ First Lady. Ca lat ni wä ci First Lady ni Mama Mary Ayen Mayardit, cɛ nath ti cop kɛ 25 naŋ rɛy wec kä Juba. Nɛy ti 25 ti kɛn rɛy wec kä Paloc cikɛ cop rɛy wec kä Juba, jɛn ɛmɔ ca lat ɔnɔ. Kɛ rɛy nhial kɛ nath tɔ kɛ nath tin jiɛ rɛy ko̱r ɛn di̱i̱t ɛn ci Khartoum dɛk. Cikɛ mi gui̱n ɛmɔ lɛr kɛ piny rɛy nhial kɛ cop diɛn rɛy wec kä Juba kɛ nɛy ti 25 tin kɔn ca naŋ ɛn wi̱ni. Nath tɔ kɛ nath ti ci gɛk kä Renk County rɛy wec kä Paloc Airport kɛnɛ nath ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti tɛn wi̱ni. Ci nath ti ŋuan ti jäl kɛɛl kɛ ramdan ɛn cɔal kɛ i̱ Mary Ayen Mayardit wä guiɛl rɛy wec kä Paloc kɛ naath diaal tin ci gɛk ɛn wi̱ni kɛ buɔth kɛnɛ thil pi̱i̱ni kɛ thil gua̱th tɔ̱ɔ̱cä mi com. A jɛn guiɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn cup rɛy wec kä Juba kɛ jiɛn rɛy wec kä Paloc. Ca lat ɣöö ci First Lady cɛ mi gɔaa mi ci nɛmɛ ci dhil kɛ nɛy diaal kɔn tin ci gɛk rɛy wec kä Paloc kɛ naŋ diɛn rɛy wec kä Juba. Ca nɛy kɔ̱kiɛn bä ca jɛ lat ɣöö ka wi̱i̱ni bä rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö nɛy ŋuan lo̱ŋ cikɛ gäk ɛn wi̱ni. Kualɛ go̱r ɣöö to dee nɛy diaal kɔn tin cucɛ diaal dee lɔc rɛy wi̱i̱ni kiɛn cikɛ mi ca tok ɛn First Lady kɛ ɣöö ba naath bakɛ naŋ rɛy wec kä Juba kɛ luaŋdiɛn. Ci kum South Sudan cɛ lat ɣöö cɛ naath ti ŋuan kiɛ naath ti cop kɛ 10, cɛ kɛ jakä jak wä rɛy wec kä Paloc ti ba riɛkɛ da̱a̱n ɣöö guic thiakä nɛy ti kɔn ti rɛy kä Paloc gua̱a̱th mi thilɛ pi̱w thi̱n kä thilɛ kuän kɛ ɣöö dee humanitarian dee kɛn luäk ɛmɔ dee kɛn ɛ thop. Ɛn täämɛ ci kɛn ɛ go̱r ba nɛy diaal bakɛ naŋ gua̱thnikiɛn tin kɔn tin dee kɛ wä cieŋ thi̱n cikɛ dhɔrkiɛn tëë ci kɛn kɛ ba̱ny piny ni wal. Ruac ɛmɛ jɛ ruac ɛ da̱a̱n ca lat mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi nyuak bä ɛn ri kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.